schedule long pulo angdeng ping koi long pulo la kado kabe 10,434 square kilometer ke Karbi lapen inglong aso tumhansi panong pilu pusiala dak toklo tribal area puge panong pidu amat non BJP a government lo lapen BJP pen aprang kecari Kongres a government atum inglong aso made Karbi aphanute jontu tum ador somuna kusi jontu atum aphan longle raipidet neli purhi gat pudei coy gadi Karbi anglong along le lake kaco bai kali lok neli data NP milo kita balong pensi neli ken nasi Karbi anglong east west Karbi anglong pangrum pet pen 10,434 square kilometer do suri kebra pharoprira thom kebra please square kilometer ang dang pi tum phanang pilu lapen ko pilo kaceplang thu bangke Kongres government ahut banglo Kaziranga de Kaziranga Karbi Anglong Elephant Resort Kaziranga Karbi Anglong Appadanat ing naraphan rai pinangji pusi 3,270 kilometer bangke ing nar marada pia phan rai dia dola bang solong lagi lapen ako bang tu chodinang Dhonsuri Lamding Elephant Resort 2,740 square kilometer lata ing naraphan rai pidalu don mali tum la penako wang thupo East Karbi Anglong Wildlife Sanctuary Karbi Anglong 221.81 square kilometer rai pidalu lata la pen wang thulipo Gorom Pani Wildlife Sanctuary Karbi Anglong 6.05 square kilometer lata rai pidalu Lapen Wang Thulipo Number Wildlife Sanctuary Karbi Anglong 37 square kilometer lata marat mareng api phansi rai pidelo don maliatum lapen ako Wang Thulipo la Singhason pen chenglok judam huan pinangan along bangke marat longri wildlife sanctuary 451 square kilometer lata pidelo la Singhason alabangsa constituency ne